nama ulun di grup orang Ormas. Jadi pertanyaan ulun tuh gini, yang jerpian tadi tuh kalau nang di dinding tadi nang baca. Nah misalnya bacaannya tuh ayat kursi, tapi kayak ayat kursinya diandak nang kayak itu tadi, apakah termasuk jimat? Apakah tergantung niatnya? Acara ini didukung oleh Es Alpukat Kocok BJG Cabang Banjarmasin. Es ini mempunyai banyak varian rasa, diantaranya es mangga kocok, alpukat aren kocok, es naga kocok, dan beberapa kocok lainnya. Dan yang pastinya berbukalah yang manis-manis. Es ini semakin dikocok segar di lidah. Kocok-kocok seger banget. Es Alpukat BJG mantap. Es Alpukat Kocok BJB Banjarmasin mantap. Nyaman banget. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita suatu kenikmatan, yaitu kesempatan pada sore hari ini untuk berkumpul, bertatap muka, saling menyapa dalam acara buka bersama menjalin silaturahmi alumni dan ex Al-Falah Putra angkatan 2001 sampai 2008. Selawat serta salam kita haturkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kepada para sahabatnya dan pengikutnya hingga yaumil qiyamah. Untuk mempersingkat waktu pada hari ini, itu kita perkenalkan ya pemateri pada sore hari ini itu yang sudah tidak asing lagi, yaitu Al-Mukarram Ustadz Muhammad Zahidi Samdene. Untuk pematerinya yaitu tentang antara ruqyah syar'iyah dan ruqyah syirkiyah. Kemudian juga yang tidak asing lagi di antara kalangan kita yaitu qari kita, yaitu Khalik Ramadan. Ini salah satu qari dari Banjarmasin ya. Satu-satunya qari kita yang dari Banjarmasin yang aktif sampai saat ini. Kemudian juga penasehat kita di sini yaitu Tuan Guru calon doktor ya, Muhammad Taslimur Rahman SPD LC MPD. Nah, panjang banget misalnya. Kemudian juga ada di tengah guru kita, Guru Hermi Dinor ya. Kemudian ulun sendiri ya. Kadang-kadang menyambat kan ya, menyambat ya kan. Di sini yang lainnya kan ada ustadz ya kan, pakai guru karena paling tua di sini. Ya. Yang anak minta banyak kan bisa. Ya, jadi Guru Aprianor LC lulusan Cilai Alus. Ya. Oke, untuk menyingkat waktu pada sore hari ini kita membahas tentang antara ruqyah syar'iyah dan ruqyah syirkiyah. Langsung saja kepada pemateri kita pada malam hari ini. Untuk dimulai keberkahan pada hari ini, kita minta kepada qari kita untuk membacakan beberapa ayat Al-Quran. Mudah-mudahan acara pada sore hari ini berjalan dengan lancar. Amin ya rabbal alamin. Kepada beliau kami persilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada saudara kita Khalid Ramadan yang telah membacakan ayat suci Al-Quran. Mudah-mudahan kita yang mendengar dan beliau yang membawakan ayat tadi mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal alamin. Kemudian langsung ke inti acara, yaitu penyampaian antara ruqyah, baik itu syirkiyah ya, ada syar'iyah dan syirkiyah, kepada Ustaz Muhammad Zahidi Samdene. Kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyarikan nama ini. Sorban banknya jangan ketinggalan gerai. Siapa nih? Ya Ustaz ya Nur. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Yang ulun hormati moderator, yang ulun hormati seberataan bubuhan asatis, guru mulai berbejo menang. Di sini. Nah, jadi yang ulun hormati, ulun sayangi kawan-kawan seberataan. Alhamdulillah kita kawas silaturahmi di sini. Intinya silaturahmi kita. Nang sibuk benar. Jadi kada sibuk lagi. Kada usah disibuk-sibuk akan. Yang penting kita kawa berkumpulan. Nah, alhamdulillah. Jadi nih, ulun disuruh mengisahi membahas antara ruqyah syar'iyah dan ruqyah syirkiyah. Ruqyah syar'iyah ini artinya, ruqyah kan artinya pengobatan. Jadi ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan Aisyah bahwasanya keluarga kami bilanya di rumah, bahasa Indonesianya, bahasa Banjarnya, keluarga kami bilanya di rumah ada nenggari, Nabi selalu meruqyah kami. Nah, kayak itu dengan bacaan dalam hadis Sahih Muslim tuh, Ilahi ya Rabbi adhibil ba'sa rabbana wasfi anta syafi la shifaan illa shifa wa shifaan la yughadiru saqama. Yang ayat syifa yang kita ketahui. Nah, itu hadis Nabi SAW. Nah, jadi itu diletakkan di bagian yang sakit, misalnya homa di kepala, apa homa mulai demam batukan misalnya sini. Nah, kemudian bahasanya kenapa jadi ada ayat Al-Quran 2 di dalam ruqyah. Nah, itu jadi ada ketika seseorang diriwayatkan di dalam hadis juga, seseorang yang kena gangguan jin
berkisah lawan Rasul SAW. Ya Rasulullah, semalam jadi kisah jalan Rasulullah nih. Semalam ulun mendapati orang kena gangguan jin ya Rasulullah. Kemudian ulun ujar pian yang ngarannya Al-Quran ini ayat syifa. Jadi ulun bacakan Al-Fatihah, sembuh alhamdulillah ya Rasulullah. Al-Fatihah aja. Kemudian minta pendapat orang Rasulullah SAW, kesalahan yang itu. Ya Rasulullah SAW kada apa-apa, ruqyah aja jadi. Bahkan ada riwayat lain bahwasanya yang kena ain, penyakit ain, kiriman gangguan, bahasanya ain aja bang di situ. Kalau di dalam hadis itulah sebenarnya guna-guna, entah itu santet atau apa, sama aja intinya gangguan daripada jin, setan, iblis. Nah, kemudian jadi itu pakai ayat Quran. Jadi nang syar'iyah ini menurut syara, intinya kayak itu pengobatan menurut syara. Kemudian nang supaya kita tahu semua bahwasanya ruqyah syar'iyah adalah pengobatan secara Qur'ani dan hadisi, bahasanya kayak itu. Jadi memakai Al-Quran dan hadis, entah itu bisa dibacakan oleh orang medis, bisa jadi kalau keyakinannya tinggi, alhamdulillah, insya Allah lekas ampi. Biasanya tergantung nang membacakannya juga pang. Ada nang Bismillahirrahmanirrahim keluar sudah, ada nang sampai nang sajus 2 juz kada sing keluaran ada juga. Sampai bubuyan untung. Ada juga mulai main banjir baru semalam pusing di teleponnya ulun lagi haratan pakaian anu. Inggih di video call ulun. Guru ini apa aja kalau mau keluar. Ulun itihi mandi aja jer ulun. Hendak menyambat di higa sidin itu dasar kelihatan katanya. Kuitan sidin, kuncinya di kuitan. Nang diulah kuitannya sesuatu nang kada tapi pas lawan Allah Ta'ala, lalu anaknya kena tumbal, intinya kayak itu. Dan ketiga anaknya nang kena tumbal. Jadi datang wadah guru apres malam di Darul Hijrah. Nah kemudian nang seikung panangahan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jadi nang anak penangahan nang kena gangguan jin ini lawan mamanya datang wadah guru apre. Nah ini kenapa jadi ini orangnya pina kada karuan, pina dipandiri kada tapi tapi bunga sejar. Nah, nya pasiennya dasar kayak itu. Kebanyakannya kenapa jadi nang diganggu ini kebanyakan binian. Nah adalah diganggu binian nih, iya nang karena satu kekurangan binian lah, nya kada kawas setiap saat bersama kita nang kaya sholat selalu kada kawa kayak itu selalu. Kemudian puasa kada kayak kita nang kawas selalu. Nah jam itu. Kemudian anak halus, kekanakan halus itu ranjak juga. Lain orang halus dasar kada kawa diganggu oleh orang halus. Kedosa sama orang halus kedosa saling tolong mengganggu. Nah jadi kekanakan halus nang rentan karena bebinian, entah itu bujang ataupun sudah berumah tangga. Kalau berumah tangga tuh lebih banyak lagi yang diganggu, karenanya ada lagi setannya. Lain alas lain, pokoknya setan aja. Kadusa pakai alas. Ini pokoknya setan aja ngarannya, ada ngarannya yang mau merusak rumah tangga tuh ada ngarannya. Nah mereka itu mengganggu rumah tangga supaya rumah tangga hancur. Kemudian oke itu kan ada waktu tanya jawab 2 menit aja. Nah yang penting aja. Kemudian yang syirkiyah nih, kisah pengobatan tapi memakai hal yang syirik. Contoh jam HP pang. Nah budaya lah bang benar. Jadi ada nang dahulu datang ke rumah ada guru jar minta doakan ini apa nang ulun bawa guru di rumah nih segan beli ke rumah bingung ulun apa napian bawa jar ulun mengiau pulang jadi ulun jurungnya apa ngarannya gelang ulun pernah nukar gelang di Matapura nang 10 ribuan lah. Nah
nang bina besi itu. Jadi ini kenang-kenangan jeron, tapi ini kada ada apa-apa lah jeron. Hanya sekadar kenang-kenangan pian hendak minta bari sesuatu bari ya. Nah ada nang kayak ini. Andak ini kena di situ aja. Di buncur rumah. 4 buncur rumah, 5 buncur rumah. Kemudian nah ini siriknya nah. Nang kakak itu nang kisah sirkiyah nih. Menuhanakan benda nang diolah jimat diandak di langit. Apakah pokoknya di atas lawang biasanya jendela di kamar lah dan sebagainya nang kakak itu nang sirkia nang jimat-jimat nih nah. Biasanya nang kakak itu bang nang mau ulah seorang itu bertambah jinnya bingung ulun padahal waktu datang ke wadah kita ampe sudah datang ke wadah orang-orang begitu datang ke wadah kita pulang kenapa jurpiannya ada ke wadah orang kah inggi ulun di jurungnya ano ya nah hanya itu tuh buangnya anunya tuh sudah ampe dah nah kayak itu aja bang ulah ada pertanyaan tuh Itu penjelasan super singkat ya. Jadi saking singkatnya kira-kira ada pertanyaan di antara kita lah. Jadi ada sesi tanya jawab. Insya Allah siapa yang mau bertanya bisa majulah sedikit biar masuk ke merah aja sedikit ke Jaban TV loh enak. Masuk oke. Hah? Oh bebas. Oke. Pertanyaannya bebas. Oke, siapa yang mau bertanya? Kalau yang minta rukyah supaya penduitan nggak ada bisa dapat duit, di rukyah kalau dapat duit kan bisa lakukan aja. Habis ya, segera lapas. Enak pes. Iya pes. Tes. Sama aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih alhamdulillahirobbilalamin telah diberikan kesempatan betakun. Sini aja nah. Jadi ada sedikit pertanyaan guru sebelum kawan-kawan yang lain berpikir pertanyaannya. Jadi misalnya kita nih nangaran urusan hati itu terkait lawan hati itu biasanya masalah gangguan jin atau gangguan kayak apa gitu kan biasanya urusan hati. Amun misalnya kayak ini Bang Guru lengaran lelakian lah. Jadi lelakian ini modelnya tuh rasa hendak begini terus gitu nah jadi hendak sebuting bisa aja hendak lalu 2, 3, 4 gitu nah itu tuh gangguan jin kah atau memang kayak apa gitu nah mungkin itu dari lo maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, belum dijawab nang merasa berdiri lah. Ya, silakan dijawab Guru. Nah pertanyaannya ini bagus benar ini orang bagusnya tadi ulun hendak betakun juga tapi ulun betakun bang siapa lucu nah jadi nah amun kehendak nih lah jangan selalu bilanya kita nang model asa kehendak asa salah asa kayak apa tapi nangaran bebini ini kan ada salahnya iya kan asal mampunya kita doakan mudahan mampu beratan ketahuan anak juga nah gitu jadi kada selalu kita salah tuh disalahkan jin ada juga dasar kita yang salah harus jin dia yang salah disalahkan kasihan jin ada juga jin yang bunga sebenarnya jin nih kada perlu Rasulullah kada perlu kada perlu dirukyah itu kada perlu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang ulun tanyakan Guru misal ulun ini hendak lawan babinian Guru Alhamdulillah. Nah ternyata biniannya ini kada mau Guru nah pulang nelo kebalikannya Guru biniannya merespon kita tapi kita kada serak itu nah itu kayak apa menurut pian Guru pengertiannya ganti. Nah itu jenang ulun tanyakan Guru apakah hati ulun nih kada berketujuan lawan si B misalnya kan ulun suka si A akan merespon nah terus si B ini ada respon tapi ulun kada merespon model kayak kada ada hati gitu kada ada rasa ajar orang bagian Guru nah itu menurut pian kayak apa apakah hati ulun ini dikunci kah atau kayak apa nah itu aja pertanyaan ulun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut langsung di belakang pian ada petakon. Oh kada. Oh taruh saja. Inggih.
Nggih. Langsung saja. Ya, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama ulun di grup orang Brungas. Nggih. Yo. Jadi pertanyaan ulun tuh gini, yang jerpian tadi itu kalau nang di dinding tadi nang baca. Nah misalnya bacaan itu ayat kursi, tapi kayak ayat kursinya diandak nang kayak itu tadi, apakah termasuk jimat? Apakah tergantung niatnya? Terus itu pulang ada juga yang menulis pulang la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ulun ada mendapati gitu nah. Jadi seolah-olah apakah itu termasuk jimat jerbian tadi? Nah, kebanyakan dan pertanyaan terakhir di Banjarmasin, di Kalsel umumnya banyak benar nang foto guru sekumpul di warung lawan Soekarno. Nah ujar Jepang pelaris. Nah apakah itu termasuk jimat atau penarik? Apakah itu termasuk daripada syirkiyah tadi? Kayak itu tenang. Apakah warungnya tuh apabila misalnya pina masam terus kayak itu nah. Diandak orang jujur juga kah? Kayak tenang. Itu benar ya. Oke, terima kasih wajib. Nah, Mohon jadi dijawab. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ulun jawab pertanyaan Halek dulu lah. Pertanyaan Halek tadi itu bertepuk sebelah tangan intinya lah. Kita hendak lawan orang, orang kada hendak lawan kita. Orang hendak lawan kita tapi kita kada hendak lawan orang. Ulun keingatan pesan Guru Zuhdi Bahri lah. Bilanya ada orang yang hendak terima, jangan berpilih aja sidin. Nah, itu ujar Guru Zuhdi, Guru Zuhdi lah. Bujuran. Bujuran. Bila ada yang hendak diterima aja sidin. Amun orang atau benar pilih juga. Nah, kemudian nah neto Jepang lah. Ini amunnya hendak diwas apa bahasanya diwasilahi, bahasanya didoakan, ditawasuli. Nah, biasanya di anu ya, di ikhtiar pakai Al-Fatihah biasanya. Nang urang tuh ya Allah, nah misalnya ini dasar jodoh ulun, parakakan ulun ini dengan Al-Fatihah, berkah Al-Fatihah ya Allah. Nah nang kayak itu kan kita mengambil berkah aja, kada salah juga. Tapi misalnya sidin ini memang lain jodoh ulun, daripada ulun bermaksiat dan sebagainya, dengan berkah Al-Fatihah ini jauhkan ulun. Nah, itu lebih baik daripada kada berikhtiar sama sekali. Nah kemudian pertanyaan tadi daripada sahabat kita Muhammad Khairi Encek, nang ini kan ayat kursi nih, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nah apapun ngarannya, bentuknya dan sebagainya, Masya Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mantap benar. Jadi hendak Allahullah, Allah Muhammad, atau la ilaha illallah Muhammad Rasulullah SAW. Ini kan tulisan benda. Mushaf Al-Quran pun itu kan benda. Kita muliakan karena ada kalamullah. Kita mengambil berkah di situ, mengambil berkah sini. Mudah-mudahan nah itu lain pulang berdoanya. Lain kayak ini, bilanya jimatun kayak ini niatnya mulai awal sudahnya lurusnya itu lurus sesat. Dengan ada foto ini, dengan ada kaligrafi ini, aku yakin payu. Dengan ada ini, aku yakin jangankan warungnya nang payu, anakku nang dising payu ingin payu. Nah macam itu. Nah itu nang sirik. Jadi menuhanakan selain daripada Allah. Nah itu rentan bang. Intinya yang di dalam hati. Nang kayak apa? Lah, ada tambahan nggak? Ya, terima kasih kepada para penanya dan Ustadz Zahidi. Selanjutnya kita persilakan kepada Ustadz Harmi Dinor, sepatah dua patah kata menjelaskan sedikit tentang ruqyah. Setelah itu baru Ustadz Mukti. Silakan Ustadz Harmi Dinor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati para asatid kekawanan yang alhamdulillah pada hari ini bisa berhadir untuk acara reuni dan silaturahmi. Nah, karena kita jarang bertamu, nah apalagi daerah-daerah yang jauh. Dan ini ulun disuruh duduk di muka ini dadakan. Wallahu alam untuk apakah disampaikan. Dikira tadi mengawani duduk aja. Nya BR ini ketua kesehatan ya kalau. Nah, surang di wakilnya. Nah, jadi biasanya mahir duduk di higa aja ya kalau. Nah, untuk apa namanya? Untuk masalah ruqyah nih ya tentu untuk ahlinya. Nah, Sidin kan ahlinya nih. Nah, kalau mukulon nih lain jiwanya ya kalau. Nah, untuk kembali lagi, tapi kita pernah belajar bahwasanya masalah ruqyah untuk pengobatan itu kalau dari Al-Qur'an atau doa-doa dari Nabi atau pun nama-nama Nabi, nah itu kita berwasilah atau tabarukan dengan itu, nah itu dibolehkan. Nah itu. Adapun untuk apa namanya jimat-jimat, nah yang situ tidak terkandung Al-Qur'an, yang tidak terkandung dengan nama apa namanya doa-doa yang dari Nabi daripada para ulama kita. Misalnya dengan ada kain pocongkah misalnya, nah kan, atau dari kayu apakah misalnya itu di apa namanya dituhanakan. Nah, diyakinakan bahwasanya benda tersebut bisa memberi manfaat dan mudarat. Nah, berarti orang tersebut mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, seharusnya kita dalam setiap sesuatu berdoa atau apapun kembalikan bahwasanya Allah taala juga yang menyembuhkan. Allah taala juga nanti yang memudahkan segala urusannya. Nah, dan di sini ulun geus panjang-panjang gitu ya kalau. Nah, hendak petakun juga lawan jadi samdene. Ketika pengobatan itu apakah antum melihat istilahnya jinnya tenang? Ketika pengobatan tenang, kurang datang nih. Apakah melihat jinnya atau sudah tahu orang ini misalnya? Atau ada tanda-tanda apa misalnya? Nah, mungkin itu penutup dari kita sambil bertanya sambil menutup. Mohon maaf kalau salah kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, sebelum Ustaz Zaidi menjawab, kami persilakan kepada Ustaz Mufti Ramadan menyampaikan sepatah dua patah kata untuk kesempatan kali ini. Sepatah dua patah habis dah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah ilahul alamin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul mab'uts ilal insi wal jin. Wa ala alihi wa sahbihi wa man salika tariqahu ila yaumiddin. Allahumma salli ala habibina Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'd. Terkait masalah jin, jadi jin itu memang punya ada di antara kita lah, tapi mereka punya kehidupan yang berbeda dengan kehidupan kita. Dalam Quran disebutkan innahum yarawnakum wa qabiluhu wa antum la tarawnahum. Mereka dan kabilah mereka orang jin-jin itu melihat kalian, adapun kalian tidak melihat mereka. Ini di antara kita ada. Tinggal yang Rasul sallallahu alaihi wasallam mengajarkan beberapa cara-cara agar kita terhindar daripada jin. Jadi sebelum kita diruqyah beliau ya lah, ada langkah-langkah yang bisa sifatnya
preventif atau pencegahan lah, sadu zari'ah. Di antaranya banyak-banyak membaca isti'adzah seperti a'udzubillahi minasyaitonirrajim, atau juga membaca apa tuh yang sebelum salat, Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin a'udzubika rabbi yahdurun. Begitu juga membaca bismillah juga termasuk. Pokoknya kalau disebutkan asmaullah di situ, maka jin itu akan terhindar. Kita misalnya buka baju itu sebelum buka baju baca bismillah, maka jin tidak bisa melihat aurat kita. Nah, itu tuh diantaranya. Kemudian juga sebelum masuk kamar mandi kan juga kita baca bismillah juga kan, minta isti'adzah juga daripada syaitan supaya tidak melihat aurat kita. Kemudian juga baca ayat kursi. Ayat kursi ini ada riwayat tentang sahabat Nabi yang memberikan arahan supaya bila masuk ke rumah sebelumnya membaca ayat kursi. Apabila rumah itu dibacakan ayat kursi sebelum masuk, maka jin yang ada di dalamnya itu akan hilang. Khususnya rumah yang jarang dihuni, bahkan kamar mungkin paling kada baca bismillah atau assalamualaikum warahmatullah. Pokoknya disebutkan asmaullah, maka jin-jin itu akan menghilang menjauh gitu. Nah, jin-jin yang buruk-buruknya lawan bila kita membuka aurat maka tidak akan terlihat. Begitu juga berhubungan suami istri, ya lah. Lagi yang hanyar dua lah. Biasanya kan baca apa itu? Janni bisyaitan marazaqtana, itu kan biasa dibaca. Dia malakan setiap malam Jumat ya lah. Setiap malam ya. Tergantung apa namanya, tahapan-tahapannya berapa kali seminggu lah. Ada yang tiap malam, ada yang seminggu 3 kali. Nah, mungkin itu saja. Nanti pokoknya apabila ada ciri-ciri kemasukan jin, langsung aja datang pada beliau. Kita alhamdulillah bisa alumnus yang ada spesialisasi masalah membuang jinnya lah. Tapi jangan sampailah, ibaratnya jangan sampai nanti Kalimantan Selatan disambati lagi tempat membuang jinnya lah. Yang sempat digerak. Ini maksudnya membuang jinnya konotasinya positif, artinya jinnya tadi jangan sampai mengganggu. Nah itu mungkin demikianlah, salah kurang lebihnya berlan. Alhamdulillah. Persingkat waktu lah menjawab ini bacaan dari Nabi Bismillahirrahmanirrahim. Nah itu Bang, nang supaya bilanya kita membuka aurat kada kelihatan jin, terutama bini kita. Kira-kira mau orang melihat bini kita, kira-kira cemburu kita lah. Apalagi jin yang melihat, maka jin ini kada ada bentuknya, kita aja nang asani takwim, kada ada nang baik-baik. Dan tadi pertanyaan si Dini, apakah ulun melihat? Kada pernah ulun melihat jin. Pernah dahulu lawan Panji di Abu Bakar bertahajud bahari. Nah di Abu Bakar pernah melihat ada cahaya di atas aliyah nih, di sekolahan tuh cahaya nih begana kena hibak sejendelaan nih. Itu bahalus pulang, hibak pulang. Sekalinya ujar Panjinya, jar apa? Buka Panjinya nih, buka heulun juga, sakaulun datang kan hantunya nih, sekalinya ada. Sidin mana buka. Sekalinya itu mata jin ya Sidin. Ulun saben malam melihati mata jin itu jar. Kalau pina ada orang menyuar di atas itu. Nah, jadi kada pernah ulun melihat. Dan manusia siapapun, hendak tuan guru kah siapakah, bilanya melihat pakai mata ini dengan alam itu jin setan ini, berarti matanya ini diganggu oleh jin. Ulun yakinkan itu. Dan kadada perukyah seberatan ulun tamui nang inya hendak di dalam tarekat kah, hendak di mana kah, kadada nang melihat pakai mata, nang kemudian kadada nang telinganya ini melihat mendengar, kadada juga. Ulun pernah dulu diganggu itu sebelum ulun belajar rukyah nih, mendengar dikajuti oleh kuntilanak, ada dibelokan nih. Itu tahun 2015. Nah, hanya kawin sekitar 2-3 bulan. Habis itu dikajutinya kayak itu terkajut ulun tuh ada tegugur. Habis itu ulun himati lagi, ulun dalami ilmu berukiahnya, alhamdulillah
kadeda lagi nang gangguan kayak itu. Jadi telinga kada pernah lagi mendengar kayak itu, mata kada pernah lagi melihat kayak itu. Nah bilanya sawat ada ustadz yang mengaku ininya melihat, berarti itu dasar diganggu sih dirinya. Sesama pengganggu kada usah saling mengusir jar. Biasanya kayak itu. Nah jadi kadeda ustadz tuh nang melihat di matanya, telinganya mendengar tuh kadeda. Mereka melihat pakai apa? Mereka melihat pakai mata batin. Cukup itu. Jadi di sini merasakan ada apa, di sini ada apa. Nah ini sakit sebelah sininya atau apa lagi ya? Nah seperti itu. Jadi melihat pakai mata batin. Kadeda pakai mata ini kadeda. Ya ini bisa bersalahan lawan ini. Yang bujur tuh ini. Nah kayak itu. Itu kayak apa aja mata batin itu supaya terbuka. Rancaki sembahyang khusyuk kayak itu aja. Ada lagi cara lain, banyak berzikir, sembahyang khusyuk itu kada kawa bilanya kada banyak berzikir. Nah itu bang singkatnya lah. Kalau kiat-kiat nang tanda-tandanya orang kena kerasukan gini, satu pengguringan nang kada beambihan, guring aja. Nah itu biasanya tuh ada nya koler berbincalak, beribadah dan sebagainya, bahkan makan minum gini koler juga nya, sahur kada bersahuran. Nah jadi kayak itu. Tapi nah salah satunya kemudian ketujuh meremehkan sembahyang, meremehkan dan sebagainya. Ada orang beribadahnya sare. Nah aneh-aneh pokoknya kelakuan setan iblis nang kada suka lawan orang ahli ibadah tuh kayak apa. Itu satu kada hendak digawinya dan dijauhinya dan diingkarinya, diprotesnya. Nah biasanya nang kayak itu nang kasar nang kelihatan di mata kita bahwasanya orang itu apakah kena jin atau kada. Yang nyata pengaruhnya nih nang rancak dilanggar itu adalah nang rancak kerasukan ini gara-gara ketulahan. Satu lawan kuitan nang melahirkan kita, nang membesarkan kita. Nang kedua lawan mintuha, bagi nang belum bisi mintuha kada sabut. Nambah itu nang ketiga. Nah nang ketiga adalah lawan pemburuan. Nah lawan pemburuan ini mau ketulahan nih dasar bujur ada jinnya. Karena ada dahulu pernah merukyah ada yang sampai gila. Orang alumni pamangkih mengutamakan pemburuannya, alhamdulillah ambil langsung hanya sekadar itu aja. Kemudian sampai nggak sudah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salah khilaf, mohon maaf lah. Ya, terima kasih kepada Ustaz Asatidz kita sudah menyampaikan berbagai macam mengenai ruqyah. Kita tutup dengan pembacaan doa dari Al-Mukarram Al-Mukarram Ustaz Harmi Dinar. Falyatafaddal alaihi mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbal